hazir jiroqlarda. Benim ismim Kadir İbrahim. Abdullah İbrahim dedik. Uygur milletinin gayri maddi medeniyet koşakçılar varisi. Bu öy, şu bizimki bu çalgı sapları bizde paylan kıldığan, yani ügünüş kıldığan. Yukarıda itilgan nakşimiz kırmaydı o degen bu nakşa. Otobomuzun bizdeki miras kalgan. Bu nakşa Şinjan halkının milli nakşalarını medilep etilgan nakşa. Ben bir ayda hazır 400 koy turmuş yardım pulu ile otime. Bu pul bana rağbetlendiriş için beni kollaş yüzden berilatkan pul. Ben muşu kişigimdilla otobom aytıp kelgen muşu milli nakşalarını anlap çoğuğaşkı mı? Hiç kızışman. Şu özüm şu otobom aytıpkan milli nakşalarını aytkandan başka ballarımga, nevlerimge muş nakşalarını miras kaldırışka hazır tirişip otime. Ama milli saz bilen annevi sazının varisliği üzülüp kalsı olmaydı. 我受到爸爸的影响，从小时候开始画画、唱歌、弹琴。我爸爸妈妈都会唱歌，尤其是爸爸唱比较好。1995年，大概是小学1、2年级，我正式跟爸爸学唱歌。我现在我的大儿子也开始学。 İlk yıl halda ustamdın dutta çeyişine ögünüvatımın. Bazen bir faaliyet gelgende ustam ile birlikte numur ollavatımız. Ben muşu kişigimdilla. Muşu otobom aytkilatkan muşu nakşalarını şu özüm şu otobom aytkilatkan milli nakşalarını aytkandan başka yine hazır ballarımga, nevrelerimge muşu nakşalarını miras kaldırışka şular üyütip yine şular miras kaldırışka tirişip otime.